Breeze Melody. Mr. Aki. Akazi. Munyakazi. Munyakazi. Breeze Melody n'ibyo Shakuza. Shakuza. Dengana ni bora. Shakuza. muri faka. Ikaze mu ducacu ciza cy'u Burundi gitemamo amata n'ubuki. Murakoze cyane. Melody wumva gute kubona washitse mu gisagara cya Bujumbura ku nshuro ya mbere ga Bruce Melody? Ndishimye cyane, nari maze igihe kinini rifuza kuzagera ahangaha, ariko Imana ntiyashimye ko biba mu gihe cyatambutse, ariko turayishimiye ko uyu munsi bibaye. Murabona ko n'ikirere cyabyemeye, rero hagiye gushya. Yego Bruce Melody muraje ngai wacu mu ducacu ciza cy'u Burundi mu gihe ari hamaze kuburizwamwo inshuro zibiri zo kuza ngahi wacu. Uno munsi ku nshuro ya nyuma uraje ndetse uteguye ibiteramo bibiri, igiteramo cy'itariki zibiri n'igiteramo cy'itariki zitatu, ndetse ibiteramo bikaba biko bitegurwa neza nabo mwashoje kubishinga gwashoje kubitegura. Niki kintu abarundi bo kwitega kuri Bruce Melody? Ikintu cya mbere bakwitega nuko nateguye urugendo neza kandi narabiteguye cyane bihagije. Urumva icyo gihe cyose bitakunze nabaga niteguye. Rero ibigiye kuba ni ibitangaza. Nashishikariza umuntu wese ukunda umuziki w'umurundi cyangwa se n'umuziki nyarwanda n'umuziki w'umunyafrika muri rusange ko atazabura aho hantu kubera ko twabyiteguye neza. Yego mu kurangiza Bruce Melody ari bamwe mu baboss mwakoranye umwakweza ariko bitigeze bikunda. Mbega Bruce Melody kuri no curo aje gukora iki kugira ababoss bakoranye igihe ibiteramo bisiba ngo bashobore kuwumvikana kuri no curo ashobore gushika ngaha? Iyo umuntu ahari niyo adahari ntabwo yabihura. Ubwo rero iyo kuko mpari harashya turabipanga byose kandi